aja cinta basudari kana diri mahetong-etong jari ba ako iko nang terjadi. Yo padia rasanya mungkin bebas sabar coba karano tinggal kuli pambalui tulang cinta tak sangkui di awang-awang rasa katabang badan tagamang yo kata putui kabanan datang malu ditangguang mandang kata orang bisa tak lampau kawanan sama gadang janji karena diri menghitung-hitung jari mbak aku iko nang terjadi. Oh, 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 padia rasanya sabar coba karano tinggal kuli pambalui tulang cinta tak sangkut di awang-awang rasa katabang badan tagamang yo kato putui kabanan datang malu ditangguang mandang kato urang pisia tak lampau kawanan samo gadang janji tangi